Dus awe nos ta aki na atrobe pa e di 40 edicion di Fiesta Rotaria. Despues di 3 aña di pandemia nos no por a organisa esaki. E meta cu nos tin ta pa recauda fondo. E fondonan aki tur ta bay back pa comunidad, pa diferente fundacion cu nos ta yuda cu e parti financiero y monetario. Riba tur tereno, dus muchanan, nos tin hendenan grandi, tambe esnan cu disabilidad. Dus nos ta yudando hopi fundacion y esaki ta eigenlijk e meta principal cu nos tin. Nos tin awe un meta pa con ta bisa, recauda mas o menos 400 mil florin. Dus awor cu nan tur cos ta bayendo hopi bon, kiermen pa otro siman nos tin e resultadonan y hopefully nos por a yega esaki. Nos kier gradici naturalmente na nomber di Rotary Club of Aruba, tur esnan cu ta sponsor nos pa e productonan cu nos ta haya pa nos por bende awe. Y tambe na tur esnan cu a bin awe, bin goza como famia, bin cumpra, cumpra rifa, so tur esakinan ta aporta nos comunidad. Cua tabata e ultimo record di boso den recaudamento di fondo? E ultimo tabata net 400 mil, cu tabata 3 aña pasa. Nos p'esey aña aki ta minimal 400 y ariba. Pero total nos ta duna como Rotary pa aña ta ongeveer casi 600 mil florin. Cuanto aña boso tin funda caba na Aruba? Nos ta di aña 80, no, aña 38, ne, nos a haci 83 aña. E aña akinan, kiermen Fiesta Rotaria mes ta 40 aña nos tin ta organisa, pero como club nos tin mas cu 80 aña. Nos tambe tin premio di rifa. No mester ta presente pa por gana premio. Y otro siman nos lo bay contact tur e ganadornan. Anto asina akinan pa haci un cita pa por entrega e premionan. Ta importante si pa bo tin bo ticket. Osea, esey ta e comprobante cu bo ta doño di e ticket cu a gana. Gana y nos ta pone tambe riba nos Facebook, den tur medianan kiermen por wak esey tambe, pero nos lo yama tur ganador. Berdad, awe nos ta celebrando Fiesta Rotaria 2023. Ta despues di 4 aña, 2019 ta e ultimo biaha. Loke Fiesta Rotaria ta encera cu nos ta haya donacion y productonan barata for di diferente comerciantenan cu ta yuda nos cada aña cu nos tin ele. Y hunto cu miembronan, familiaresnan, Rotaract, Interactors, club cu ta e younger generation di Rotary, nos ta organisa e fiesta aki durante un dia. Ta algo cu manera bo ta 7 or di mainta nos ta aki caba preparando. 9:30 nos ta habri porta, so ta asina hopi hende para paden, pafo sorry pa 30 y nos ta instructor, nos no tuma break, ta un continuamente nos ta bay. Y awor aki 3 or nos tin musica acompaña di Rincon Boys, cu e rifa tin prome premio un auto, un Chevrolet Groove 2023. Tin biahe pa pasaje pa Medellín, premio di diferente supermercado, Bull Chance, etc. Etc. 14 premio na total. Pa unicamente 25 florin, bo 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 tin chance di gana un auto bay cu cas awe tardi. Pasa.